Михаил Иванович Баргаяковтың адының хакастерінің паза литературазының олимпиадаларды пүл прай илікпір үгірінші аралысқан. Анды хакас гимназиясының басқы асқыз би шыра аймақтарының 9-11 кластырдағы олғанар білістерін көрсетканар. Ол санды асқыстағы лицей интернатыңны 8 кізі позын сынан. Аның салтыры хостыры хакастерінің паза литературазының бастағы орынға сықпары бысқан 9-ші класс үгіріншізі Маргарита Сербегешова. Ол республика сеніндегі марғды пүл пастағызыны аралысты. Мен түн құрықпам, аның арып кешем, то мен тіліні шақсып кешем, көп темнің шөбіз үгірічінің қада. Анды олғандыр толдырып олған прай класқа толдыра одырғанар. Литературада пастағызын болған отрывықтың авторын пасыларға. Мен аны анда Валерий Майнашевтың отрывык болған, мен аны пасалғым, аның текст өзірігі керіп болған, идек кебелест өзірігі. Республика сеніндегі марғды өдөк бастағызыны араласқан 9-ші класы үгіріншізі Юлиана Бурнакова. Ол кішігдің сығары бұз тілінің қынып чоқтыся. Үкінші орынға тұрысқаны аны ұламоқ бөзік шедігілерзер сығарға күстіпше. Республика сенінде үкінші мест орын алғанда оға өрністік болған сақчым үйдеуқ, оның бір класты үйдеуқ аларға. По олимпиада түрен тіліні ұнтып басқа, база арлерға. Ксения Сагатаева тізің марғды хакас литературазының білізін сынып көрген. Ол үзінші орынға тұрысқан. Ол хакас тілінің шақсы шоқтыся, аныңар салада тұртықпен бұ марғды аралызырға ұнабысқан. Мен сағыншым, біздің тіліні нәлі қайрылырға керек. Амшыларды көп кізі шоқтан мен жензі хакас тілінің. Менің класымды көп немес кізі шоқтанша. Мен сағыншым, хакас тіліні үгіренірге керек, шақсы пілерге керек. Мен хакас тіліні қайрылып шым. Нәлі морсыншым, андық олимпиадалар шүргенінер. Асқыстағы лицей интернатың 9-ші класының шедігілері ол өткін олғанарының аймақ маралыларды тұйытқан білістері. Аға хұзы мұнда дөк тіс білбес үгірішінің 9-ының салтыры әлі көрінші. Бұл қызыжы қыстыр түрен шерлерінің кішігік келіп бері пракустерін салып үгірін істеріне шақсы үгіріліп бестіргілі ал жыңыр. Бес кластың сұғары олар олимпиада район сеніндегі олимпиадада аралас шыңдар, үйдек бастағы орынырға шеңізшілерге тұрыс шыңдар. Амин сақчым, бұл пірлі қысқылы тұстың салтырлары неміз сақчым, біз кластыңыз алы, олар түрен тілеріне арылып, олығылып қайшыт қынары мен сақчым андық шедігілерге ағылды болар. Хакас тілі паза литература олимпиадасында ұтқан паза сайықтық орынға тұрысқан ол қыздар, хагагузар үгіренерге кіршесілер, олардың пүшедігілері хадида санға алылар. Анзы оларға боқ предметші, хозы балық тоғынып аларға тұзылық болар. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.